Amahoro y'Imana nshuti bakunzi b'Ibendera TV, reka nongere mbasuhuze mbifuriza kugira ibihe byiza, mbifuriza kugira impagarike n'ubugingo mwebwe tugenda tubana gatanu kuri gatanu. Reka rero nongere mbabwire yuko turi ku munsi wo kuwa kane, ni tariki ya 27 umwaka ni 2025. Tukaba tuje mu makuru aba agezweho muri iki gitondo, by'umwihariko amakuru aba yaraye avugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye agaruka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho intambara ikomeje, aho tugenda rero tukubwira update ku ntambara, aho intambara igeze. Murabizi tuba turi ku mirongo y'imbere cyane ku rugamba. Uti rero muri iki gitondo nkuzaniye iki n'iki kizindutse kivugwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nje kukubwira rero yuko nyuma yuko umutwe wa M23 umaze kuba ugera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi ibiganiro byagombaga kuba bibahuza na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikaba bisubitswe bitewe n'ibihano byafatiwe bamwe mu bayobozi ba M23. Kuri ubu M23 ishyize imbaraga cyane mu kwagura uduce igenda igenzura, aho bivuga yuko yamaze kuba ifata uduce tugiye dutandukanye. Ndaza kugenda ntugaruka uduce yaje kuba ifata, ariko kandi ndaza kubwira yuko abaturage bagaragaye mu myigaragambyo ikomeye cyane yabaye, aho abaturage ikintu bakoraga bigaragambya bari bafite imyenda yanditseho igihugu gishyashya, Repubulika nshyashya, bigaragara yuko biteguye kuba bashinga igihugu gishyashya. Ibyo nabyo ndaza kugenda mbikubwira mbigarukaho cyane, uraza kumenya tese igihugu gishyashya bagiye gushinga cyitwa ngo iki. Ese biri likely ko igihugu gishyashya twakibona muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Si ibyo gusa kandi ndaza kukubwira yuko umuyobozi w'umutwe wa twirwaneho ukorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bwayo ufatanya na M23, Brigadier General Charles Sematama yamaze kuvuga ko abamushinja uruhare mu rupfu rwa Brigadier General Michel Rukunda alias Makanika ngo bari bagamije inyungu zabo bwite, uko nawe ubwe yatunguwe n'iyi nkuru y'incamugongo. Ndaza ngenda nkubwira rero byinshi ku byatangajwe n'uyu mugabo, ndaza kandi kugenda ntera intambwe zitandukanye nkubwire n'andi makuru agezeho. Ubwira yuko amakuru atangazwa n'imiryango y'abanyekongo b'abatutsi avuga ko abatutsi bari bari mu magereza atandukanye mu mujyi wa Goma, ngo bamwe bafatiwe muri uyu mujyi, abandi baturuka i Karehe, i Masisi, i Rucuru ndetse na Nyiragongo, bimurirwa i Goma ngo nyuma yo gufatwa na FARDC, Wazalendo ndetse na FDLR. Kuri ubu ngo nta numwe wigeze asangwamo ubwo M23 yinjiraga mu mujyi wa Goma. Nyine uraza kugenda umenya byinshi kuri iyi nkuru, uraza kugenda umenya se barishwe byagenze bite, ibyaba basirikare, ibyaba bafungwa cyangwa se izi mfungwa zari zifungiye nk'iby'umwihariko mu mujyi wa Goma, bivuga yuko rero zitigeze zisangwa mu by'umwihariko iz'abatutsi. Si ibyo gusa kandi ndaza kukubwira yuko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi yamaze kubasubira muri Angola kuri uyu wa 26 Werurwe 2025, ni nyuma y'ibyumweru bibiri avuyeyo. Ndaza kugenda nkubwira rero n'iki cyamujyanye n'iki cyatumye asubira, yuko umubano wari warajemo gatutsi hagati y'ibihugu byombi nyuma yuko ubuhuza Angola yari ifite ubuhuza mu bya politiki, yikuye muri ubu buhuza ikavuga yuko itacyiteguye kuba ikora ubuhuza. Nyine ndaza kukubwira kandi yuko Brigadier General Retired Frank Rusagara yamaze kwitaba Imana kuri uyu wa gatatu tariki 26 Werurwe 2025, aho yitabye Imana azize uburwayi bwa kanseri yaramaranye iminsi. Brigadier General Retired Frank Rusagara wahoze mu ngabo z'u Rwanda yatawe muri yombi mu mwaka wa 2014 agurikiranweho ibyaha birimo kwamamaza nkana ibihuha ndetse no kugomesha rubanda bangisha ubutegetsi buriho, gukora igikorwa kigamije gusebya leta ari umuyobozi, ndetse no gutunga imbunda binyuranije n'amategeko aho yari atunze imbunda. Ndaza kugenda rero nkubwira byinshi kuri uyu mugabo wamaze kuba yitaba Imana. Byose rero ni ku Ibendera TV tugiye kugenda tubirambura. Njye nitwa Arsene, reka mbahe ikaze kandi
tugusishikariza gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana kenshi mu makuru abagezweho ku Ibendera TV. Nkuko tugenda tubana rero murabizi mu gitondo saa 12 butaracya mu rukerera tubaha inkuru mu makuru abageraye avugwa mu ijoro, tugagaruka saa 6 mu makuru aba agezweho ku isaha y'isa 6, saa 12 tukababwira amakuru yiriwe agezweho muri uwo mugoroba, tukanaza kubagezaho amakuru y'ijoro mu mukurikira ku isaha y'isa 4 zuzuye. Nge nitwa Arsene, mbahaye ikaze. Ikaze rero ku makuru ku buryo burambuye ku Ibendera TV, ngushimira ko dukomeje kugenda tubana 5 kuri 5 muri iki gitondo. Reka nyatangire nkubwira yuko rero Brigadier General Sematama umuyobozi w'umutwe wa twirwana ukorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, amazina ye yose ni Brigadier General Charles Sematama, yavuze ko abamushinja uruhare mu rupfu rwa Brigadier General Michel Rukunda alias Makanika ngo bari bagamije inyungu zabo bwite, kuko nawe ubwe yatungwe n'iyi nkuru y'incamugongo yumvise. Brigadier General Makanika rero yiciwe mu gitero cya drone muri Gashyantare 2025 nubwo yari muri segiteri ya Nganja muri teritwari ya Fizi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Yari umuyobozi wa twirwaneho asimburwa na Brigadier General Sematama. Mu kiganiro rero cyatambutse ku muyoboro wa Mukirambi TV1, Brigadier General Sematama yasobanuye ko ubwo yamenyaga ko Makanika yishwe yababaye kandi ko yatunguwe kuko icyo gihe yari mu ruzinduko. Ati ni ibintu bibabaje, byarambabaje cyane kuko nari mu ruzinduko, ni ibintu byadutunguye, ariko nyine nta kindi natekereje gukomeza gahunda twari dusanganywe cyangwa se twihaye. Kubavuze kandi ko Brigadier General Sematama ariwe wohereje drone yishe Makanika, yagize ati bariya bavuga ibyo bishakiye kubera inyungu zabo baba bafite, nanjye rero ngenda bavuze ko bampaye isomo, bavuga ko Makanika yandoze uburozi bukomeye aribwo ngiye kwivuza. None se byari byo koko? Nyuma y'urupfu kandi rwa Brigadier General Makanika, ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zagabye ibitero byinshi bya drone mu gace ka Minembwe, agace kiganjemo abanyamurenge, ndetse zangiza ikibuga cy'indege cyaho. Maître Moise Nyarugabo wabaye umudepite n'umusenateri mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatabarije abatuye muri Minembwe ndetse asaba ubutegetsi bw'iki gihugu guhagarika ibi bitero, ariko kugeza no kuri ubu nta kintu burabikoraho. Brigadier General Sematama kandi yavuze ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishaka kwica abatuye muri Minembwe ifatanije n'abanyamurenge bene wabo. Ni mu gihe kandi umunyamurenge Lieutenant General Pacifique Masunzu ayobora intara ya 3 y'igisirikare inarimo Kivu y'Amajyepfo. Ati ni ya ntego leta ifite yo kwica abaturage, bigaragaza ko bikorwa na bene wacu. Kubera iyo mpamvu rero iyi zone itarahabwaga bene wacu cyangwa se akarere bariya bakoramo, ibi bitero by'indege byari bitaraba Minembwe guhera ku muyobozi twari tutarabona drone igera mu Minembwe ikora biriya bintu. Uyu murwanyi kandi yasobanuye ko kuva abarwanyi batwirwa no biyunga n'ihuriro Alliance Fleuve Congo ririmo umutwe witwaje intwaro yo mu Ventura ngo batagifite ubutumwa bwo kurinda abaturage gusa, ahubwo ko bazajya banaga ibitero ku ngabo za leta, ngo kuko babona ko ari cyo igisubizo cyashyira iherezo ku ntambara imaze iminsi tutumba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Reka kandi nkubwire yuko abatutsi b'abanyekongo bari bafungirwa ngo nta numwe wahasanzwe mu gihe mu Ventura yafataga. Amakuru rero atangazwa n'imiryango y'abanyekongo b'abatutsi avuga ko abatutsi bari mu magereza atandukanye mu mujyi wa Goma, ngo bamwe bafatiwe muri uyu mujyi, abandi baturuka i Karehe, Masisi, Rucuru ndetse na Nyiragongo, bimurerwa Igoma nyuma yo gufatwa na FARDC, Wazalendo ndetse na FDLR. ngo nta numwe wahasanzwe ubwo mu Ventura yinjiraga mu mujyi wa Goma. Nkuko rero bitangazwa n'umuryango ukurikiranira hafi imvugo z'urwango gushishikariza gukora jenoside n'urwango ku banyamahanga mu biyaga bigari nuzwi nka Mayisha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, biravuga ko mu ijoro rya tariki ya 25 kugeza 26 Mutarama 2025 byibuza ngo abasore b'abatutsi 9 b'abanyekongo bavanwe mu byabo ndetse bavanwa mu nkambi yabavanwe
n'abavanwe nyine mu byabo mu nkambi ya Akogenoki Cyeshero, naho mu gitondo cya tariki 26 Mutarama 2025 umugore witwa Gasheja Emerance utuye muri Kituku nabwo yafashwe na FARDC na Wazalendo bamukuye iwe mu rugo. Bivuga ko abo batutsi kandi abanyekongo ngo bafatiwe ahantu hatandukanye muri Masisi, Rucuru, Nyiragongo ndetse n'ahandi hatandukanye, bafungiwe i Karehe ndetse bimurirwa i Goma nyuma y'ifatwa rya Minova. ngo nta numwe wigeze aboneka nyuma yo gufata Goma kwa M23. Gukeka kandi iyicwa muri Walikare ry'abo batutsi bo muri Kongo ngo nibyo bishyirwa imbere cyane, kuko ngo nta numwe muri abo batutsi b'abanyekongo bari bafungiwe muri Goma bari bigeze baboneka nyine. Kubera izo mpamvu kandi basabye ishami rya Loni rishinzwe uburenganzira bwa muntu n'abafatanyabikorwa bayo bose gusaba igisirikare, ubutasi ndetse n'abayobozi ba gisivile gutanga ibisobanuro ku bijyanye n'ahaherereye abatutsi b'abanyekongo bari bafungiwe mu magereza atandukanye ya ANRTD, mu Nzenze, Imongoma, muri gereza ya Gra iherereye hariya nyine Goma, ndetse no mu buroko bw'ibikorwa bya gisirikare bwa Sokora ya kabiri. Ubwo kandi ubuhamya bumwe bubivuga ngo bavanwe mu buroko amasaha 24 mbere y'uko M23 yinjira mu mujyi wa Goma, bikozwe ngo n'abasirikare ba Kongo hamwe n'abayobozi n'abakozi ba ANR cyangwa se ikigo cy'ubutasi, imiryango yabo itabimenyeshejwe nyine. Benshi ngo muri abo batutsi bo muri Kongo batawe muri yombi bazira gusa ko bavuga ikinyarwanda, ndetse gusa kari n'abatutsi ngo bituma bitwa abanyamahanga b'abanyarwanda cyangwa se abafatanyabikorwa ba M23. Basabwe kwishyura rero amafaranga menshi mbere y'uko barekurwa. Benshi barayabuze bakomeza gufungwa mu buroko, none kugeza n'uyu munsi nta kimenyetso cy'uko bakiri bazima cyari cyagaragara, kuko ngo nta numwe wigeze asangwamo. Nkubwire ko kandi mu yandi makuru Brigadier General Retired Frank Rusagara yitabye Imana kuri uyu wa gatatu tariki 26 Werurwe 2025 aho yazize uburwayi bwa kanseri yaramaranye iminsi. Brigadier General rero Retired Frank Rusagara wahoze mu ngabo z'u Rwanda yatawe muri yombi mu mwaka 2014 akurikiranweho ibyaha birimo kwamamaza nkana ibihuha ndetse no kugomesha rubanda bangisha ubutegetsi buriho, gukora igikorwa kigamije kandi gusebya leta ari umuyobozi, ndetse no gutunga imbunda binyuranije n'amategeko. Mu kwezi k'Ukuboza rero 2019 nibwo urukiko rw'ubujurire rwakatiye Brigadier General Retired Frank Rusagara igifungo cy'imyaka 15 nyuma yo kujurira bitewe no kutanyurwa n'igihano yari yarakatiwe n'urukiko rukuru rwa gisirikare mu mwaka wa 2016. Igihano nyine cyo gufunga imyaka igera kuri 20 nyuma y'uko rumuhamije ibyaha byose yashinjwaga. Frank Rusagara mbere yo gusezererwa mu ngabo z'u Rwanda mu mwaka wa 2013 yakoze imirimo itandukanye irimo kuba umuyobozi ushinzwe ubufatanye mpuzamahanga bwa gisirikare cyangwa se Defense Attaché muri ambasade y'u Rwanda mu Bwongereza. Yabaye kandi umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ingabo, abo umuyobozi w'urukiko rukuru rwa gisirikare ndetse n'umuyobozi w'ishuri rikuru rya gisirikare i Nyakinama riherereye mu karere ka Musanze. Reka nkomeze aya makuru kandi ngenda nsatira umusozo mubwiriye inkuru y'uko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi yasubiye muri Angola kuri uyu wa 26 Werurwe 2025 nyuma y'ibyumweru bibiri avuyeyo. Tshisekedi yakiriwe neza na mugenzi we Yo Lorenzo ndetse baganira ku mutekano muke uri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko byasobanuwe ndetse bikanasobanurwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Angola Tete Antonio. Tariki ya 11 Werurwe Tshisekedi nabwo yari muri Angola. Uwo munsi kandi Lorenzo yafashe icyemezo cyo gutangiza ibiganiro bya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe witwaje intwaro wa M23 bihanganye kuri ubu. Ibi biganiro kandi byagombaga gutangira tariki ya 18 Werurwe, ariko M23 yatangaje ko itakibyitabiriye bitewe n'ibihano abayobozi bayo batanu bafatiwe n'umuryango umwe bw'Uburayi EU ubashinja guhungabanya umutekano muri Burasirazuba bwa Kongo. Angola kandi yari isanzwe ihuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo bikemura amakimbirane bifitanye. Tariki ya 24 Werurwe nibwo yatangaje ko yahagaritse iyi nshingano kugira ngo
ngo yibande ku birebana n'ubuyobozi bw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ubwo ubwo yasobanuraga kandi iby'uruzinduko rwa kabiri rwa Tshisekedi, Minisitiri Antonio yasobanuye ko nubwo Angola itakiri umuhuza ngo izakomeza kuganira n'ubutegetsi bwa Kongo ku buryo umutekano waboneka mu burasirazuba bwa Kongo. Ubwo Tshisekedi kandi yajyaga muri Angola kuri uyu wa 24 Werurwe nibwo yohereje Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Kongo Teresa Kayikwamba Wagner amwohereza muri Tanzania kugira ngo amugereze ubutumwa kuri Perezida Samia Suluhu Hassan. Ku wa 25 Werurwe nabwo kandi Tshisekedi yohereje Minisitiri Wagner mu Burundi ndetse amujyanira ubutumwa yageneye Perezida Evariste Ndayishimiye bwose burebana n'umutekano muke urangwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ku wa 24 Werurwe Minisitiri w'Ingabo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Guy Kabombo Mudiamvita yagiye muri Afurika y'Epfo aganira na mugenzi we Ange Moshkega ku buryo ibihugu byombi byakongera imbaraga ubufatanye mu bya gisirikare. Nyine byamenyekanye cyane kandi ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yifuza ko Afurika y'Epfo yayifasha mu kuvugurura urwego rw'ubutasi ndetse ngo ikanatoza abasirikare b'abanyekongo mu mutwe w'ingabo zidasanzwe izitabara aho rukomeye, izirwanira mu kirere ndetse no mu mazi. Leta ya Kongo kandi ikomeje gushakisha uburyo bwose bwayifasha gutsinda M23 mu gihe abakuru b'ibihugu byo mu muryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC no Afurika y'Uburasirazuba EAC bo bayisaba kuganira n'uyu mutwe. Nshuti bakunzi bacu rero, nshuti bakunzi Ibendera TV, reka mbashimire uburyo twabanye. Amakuru yaragezweho muri iki gitondo, mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza, mbifuriza kugira umunsi mwiza, mbifuriza kugira impagarike n'ubugingo. Dusubire mu nyuma, amakuru araza kubagezweho ku isaha y'isa sita. Nitwa Arsene, iri ni Ibendera TV.